Una oqaluttuaavoq issilluinnartumi inuilaarsuarmilu nutaaliaasumik Issittumi angalanermik. Issittumi ilisimasassarsiornermi oqaluttuanut tusaamasaanerusunut tunngasoq. Roald Amundsenip ilisimasassarsiornersuaq siulleq misilissavarput. Manna tikikkuminaatsuuvoq. Uniartakkat arfinilissaat aserorpoq. Naammagittarsinnaanarput nunguppoq taartissamaatigut. Ilanngullugu isseqaaq ingerlaqqissinnaajunnaarlutalu. Nikallunganarsiva? Fasting politiinut sianerami sakkortuumik siunnersuipput utertariaqartugut. Siku suli ajorsiartussammat. Politiit uteqqusillutik saaffiginnipput. Maanga uniinnartariaqarpugut Kyohavn, Kyohavnilu angunngisaannarlugu. Cambridge-Bagemukassaagut imaluunniit utilaassuugut kujavarterlutalu. Sheriffi nunnunik qinaasisimavoq. Oqarporlu kangimut ingerlatilluni siku ajorneruleriartortoq. Veldig opprukket, og at den bare kom til å bli verre jo lengre øst vi kom, sa han. Siku ajornartorsiortitsivoq. Kyohavni tikillugu. Islandimut pigaluttuaruttaluunniit. Suli siku annertuvoq. Cambridge Bayimut Kyohavnimullu ungaseqatigiinngillat. Sikut pillugit nalunaarsuutit pivagut Tromsømi Polarinstituttimi. Soorlu maniillit 4 kilometeriinnanngortut. Neriuppugut politiit kukkusut Amundsenikkutut iliuinnassaagut ingerlaannarluta. Amundsenip angalaqataasa allaaseraat maniillat ingerlaffiorpianngitsut. Allaanngilaq siku qummut alliartuinnartoq qummukarnerput sivitsoriartortillugu. Takisuumik pisuttariaqartarpugut uniartagaq ataasiinnaq nassarlugu, kingornalu ilai aallugit. Aali tingerlaataasanik ingerlaannarniaraluartugut. Kanngunarpallaaqimmat allanut nipituuliutigissanngilarput. Idiotisk. Nerisassaqarpugut sapaatip akunneranut suli immaqalu ullualunnik ilasinnaavarput. Vi kan nok pine den enda noen dager. Naluarput anillaakkiartornerluta imaluunniit maniillamut pulajartornerluta. Politiit uteqqusinnerat naalanngilarput. Nammineq qaangerniartariaqarparput. Tassanngaannaq ajorpasikkunnaariasaaruni sunaaffali aqqulluttorujussuaq. Ilaannikkut eqqarsariasaartarpunga susorsuunersugut. Taamatummi takorloorsimanngikkaluarparput. Iluatsissappat eqqarsallaqqissuusariaqarputit takorloorsinnaallugulu suut siumugassaanersut. Pitsiaannartunillu eqqaamannilluarsinnaannginneq puiorlugu aatsaannguummat suut aqqusaarsimanerlugit. Massakkut qaangersimalerpagut 570 meterit. Sussaanngitsut. Uniartagaq kanngikkami uppillunilu akunnerit arfineq-pingasut ingerlaarpugut, 3,7 kilometeri ingerlavarput. 3,7 kilometer. Uniartagaq ataaseq ingerlallugu uteqqillunilu tullia aallugu. Allarluinnaavoq tingerlaataasalerluni sukkalisaarnermiit maani Issittumi. Aamma manna unnuiffissaq. Teltplass her. Aamma arriitsigaluta ullut 20-t atussavagut Kyohavnip tungaanut. Med denne farta vil det ta over 20 dager å komme til Kyohavn. Taamaassappallu nerisassaqanngilagut ikummatissaqaratalu. Vi har nok av bekymringer. Aatsaat taama Juulli oqarluartaartigaaq. Bloggen vår. Kommer du ikke gjennom? Qarasaasiaq qerivoq. Jeg kommer litt etter litt. Ille til dagens blogg. Vikarti napparsimavit. Sinngup uanut qilersorsimavaannga. Anillannianngilanga. Namminerluinnaq qinikkaminik tassaniippoq. Ganske frivillig. Paasisimagunarpaa uniartakkat qanoq sisoqartartutut nukittuujugaluaraanniluunniit oqimaapput. Uniartakkanik uniariartorniarta. Tassani iluarusorujoorpoq uagut sullattugut. Isumalluartuaannartortatta Juullip kiisami piumassusaa uterpoq. Neriukkaluarpugut 500 meterit qaangerutsigit manississasoq. Iluliarsuup saamiata tungaa takusiuk, ungataa siku mannarissuuvoq. Qeqertat taama portutigineq ajorput, mannarissoq takisuujuvoq. Langt, langt flatt parti. Nuannivippoq. Isumalluaannartortarput eqqortumik pivoq, qaangerparput. Nuannivippoq. Takusuusinerunngilaq. Altså, du mener du så flatt hav, altså? Nammineq takussuat. Juullip qaamaneq takulerpaa ullut pingasut assoroorsuareerluta. Qasunaqaaq. Nunarsuatsinni sikut annersaat tuitsinnut peerneqarpoq. Nå føles alt slitet riktig. Politiit peqqussutaat malikkusunnginnatsigu ajunngitsumik angusaqarpugut. Amundsens eksempel. Qanoq ila uninngaannarsimasuugutta. Enn om vi hadde sittet borti samme hølet. Taama iluarusunnartigisimassanngikkaluarpoq. Tamanna nersornassutigaat. Ja. Og vi er kommet frem til Ingerlaarnitsinni skålernissaq kingulleq tullinnguuppoq. Siste akevittskål. Siisusimavoq. Nammagittarlutalu assoroortarsimavugut. Ja. Skål! Skål! Skål, skål, Ulvang. Ulvang. Der, skål. Kiisami pissutsit ilungersunarunnaarput. Tingerlaataasarsoqqilerpugut. Køgehavnip tungaanut ingerlaarpugut. Takkutilerpugut. 179 kilometeriinnanngorpoq. Kilometer igjen til Køgehavn. Nuanneq. Sapiitsuliornerat annerpaat ilaat tassaavoq Norgemiut sapiitsortaata tassaasip Roald Amundsenip sullualukkoornera. Ilisimasassarsiortorpassuit umiarsuarnik angisuunik kanngittarsimapput. Amundsenili angalaqataalu silarsuarmi siullersaallutik akulloqqupput. Helskinna gjennom de lunefulle farvannene. Annerusumik paasisaqalerusuppunga sooq Amundsen iluatsitsisimanersoq. Mannguumiarsuaq 9,9-nik issittoq. Tujuluinnaallunga silamiippunga. Klisterilersuisariaqarpugut. Kialaarnera iluaq. Ikumasartoq erniinnaq qamissinnaalissavarput. Aaqqateqarnanga toqquppaarlianiippunga. Ullut qulit aaqqateqartuarnikuullunga. Atortullu tigusinnaallugit. Putukkuvullu kissassertariaqarnikuuavut. Aqqutaat tamaat uumassusilinnik takunngilagut. Inuuniarnerli uumasunut allanut naleqqussagaavoq. Tingerlaataasartartunuunngitsoq. Amundsenikkut neqitortarsimapput puisit tuttullu pisarisarsimavaat. Pingasunik nannussimapput inunnut qimminullu nerisassanik. Mat for folk og for hundene. Jelle, unaana suna? Nei, det må være en Soorlu isigarujussuit. Nanuussaaq. Maaniissimassooq. Men har han hatt en liten en, var det det? Aajuku mikinerit. Se, de her er små. De er store, de er små. Ja. Maannamut uumassusilinnik takunngingajappugut. Så har det vært moskus og rein rett foran oss som stoppa og lurte veldig på hva den dragen var. Og så bjørnespor flere plasser. Pusthull til seler. Det er nok en grunn til at ikke det har vært Illinerniippugut inuit aqqutaanni. Nilleqaaq, mannali inoqarpoq. Lite liv. Mens her er det jo yrneliv. Ingerlaqqilaariarluta tupertussaagut. Illinerniunngitsoq. Hæ? Litt til. Hva? Ingerlaaqqilaarpugut. Ualeq nuanneq. Hæ? Det var bra, det. Bra, det. Det var bra, det. Qasuvungali, kaallungalu. Ble du sikker? Jeg er litt sulten, vet du. Ja. Unnukkummi qulinngulerpoq. Neripiannginnatta ukuli uniassanngilagut. Trekke de der beistene. Flott seiling. Aana tuperfissaq. Apuutileratta sisorartartutoqqap piumassusaa takkuppoq. Ilakkali suli tamaanga pigunanngillat. Har ikke fått den samme høye pulsen enda. Nerissaagut. Ullumikkut ingerlavissaqqippa? Ilimagaara. Silassaq taamaappoq. Ulvang, itiaravit? Arfineq-marluk qeqqa. Halv syv, halv syv, halv syv. Piarpallaanngila. Da skal vi pinadø meg seile, altså. Tingerlaataasartussanngorpugut. Issingiassat, seqquluttuaqqat punnerlu nerissavagut. Og det er smør til frokost i dag. Og vannet koker nu, så blir det snart ferdig. Amundsenip sullualummi Issittumi ilisimasassarsiortutut inuuneq tunngavilerpaa. Aqqutertik qiteqqukkamikku umiarsuaq Kyya kisarpaat umiarsualivissaqqissumi. maanilu inuit ilisarilerlugit. Taamani allarpassuarnit allaassutigaa Amundsenip ammanini maniguunninilu. Inuiaqatigiinnguanngorput umiarsuaq kaajallallugu Gøap umiarsualivianik ateqarpoq. Taamaaliorpugut paaserusullugu Amundsenip takusai misigisai ilikkagaalu. Isikkatit ajunngillat. Neriuppunga. Ullut kingulliit nissunut nillikujukkami. Naak kissaamigaluartoq sila. Issittupilussuaq qaangereerlugu qeruttuussagaanni kamanaassaqaaq. Maani tingerlaataasarnissaq pitsaassaaq. Uniartakkallu ajoratik. Radioqarfik inoqanngitsoq tikipparput. Etter tre uker i telt får vi endelig tak over Kiisami illumiilerpugut. Uninngavissatsinnik nassaarpugut containeri. Radioqarfiup eqqannguani Simpsonip ikerasaata pulariaani. Indløpet til Simpsonstredet. Tassunnarpugut nannut susinnaanngimmassuk tupermillu pitsaanerummat. Og et hakket bedre telt. Kiisami illumut iserpugut ullut 20 illumiinnikuunata. På 20 dager. Og med varme i Kiisami kroppen, oqaasertalersuivugut. Ord på hva det er vi holder på med. Imaassinnaavoq utoqqaliarsaartunga qiiakujullungalu. Pikkunarpoq qujanaq, siataq, toqqorfissat amerlanngillat. Ikke mye plasser å gjemme seg og kose seg og, Angalanerput nilleqaaq ilumut. Bare si at, Canadap avannaa nilleqaaq. Sineriak nilleqaaq. Kysten er kald. Det er Issi anorilu oqquiffissaqaranilu. Og ikke noe sted å søke ly. Ikumaartitassaqarata orpinnik. Angalanerput nilleqaaq. Inuit nersortarialissuupput. Som har klart seg her oppe. Qanilliartorluta suli Gøahavni eqqartorparput. Qanoq inuuppat? Sooq Amundsen ukiut marluk tamaaniippa? Ingerlaarsimasinnaagaluarpoq ukiumi ataatsimi. Oqaluttuarisaanermik ilisimatuut isumaqarput Amundsenip inuit ilinniarfigilluarsimasassamisut isigisimagai. Uagummita 2016-imi ilinniarfissatsinnik nassaassanerpugut. Qilanaaqaara inunnik oqaloqateqarnissara Gøahavnimi. Amundsenimi tassaniittuuteqarpoq tusarfigissallugu soqutigisatsinnik. Ullup tulliani sullualuup nuannaajallannartumik tunivaatigut apuutilernitsinni. Dytt inn til mål. Illoqarfiummi avataatungaani inoqarneranik ilisarnaatinik takuvugut. Apuuppugut. Maaniippugut. Kjujahavnimut apuuppugut. Vi kom til Kjujahavn i dag. På et øyeblikk. Miilit arfineq-pingasut kingulliit ingerlalluarluta. Det hefter ikke. Apuunnissatsinnut isikkiveqarani. Takuiuk qungujulassunga. Naamik. Massakkut takuiuk. Qungujussinnaanngilanga umikka sermeqarnermik. Qungujunnissara utaqqilaartariaqarpoq. Nuannerluinnarpoq. Kiisami angalannerup siunertaa anguarput. Angalanerput assigiinngeqisunik misigisaqarnarpoq. Massuma manilluinnarnera eqqarsaatigalugu pissanganartorsiornarnipilussuuvoq allanik misigisimasanniit. Immaqa oqitsorsiussasimagaluarpugut. Nallernerujussuuvoq Sikuiuitsumut Qalasersuaq Kujallermut angalanermiit. Taavalu anori silalu apeqqutaasimapput. Anorimik utaqqisarneq assoroornarsimavoq, sisorartartumut assoroornarpoq. Takorloorsinnaavara arlalissuit maani assoroorsimasut qiiallutillu nersorpakka. Uggornarpoq Håkon arfineq aappaata sineriaa angunnginnatsigu qanillinngilarpulluunniit tupinnaqaarlu maanga Kjujahavnimut pigatta. Takusiuk illoqarfik Amundsenilu maaniinnikuuvoq. Eqqarsaatigilaartigut taamani qanoq innersoq. Massakkut 1300-nik inoqarpoq. Taamani Amundsen apuummat manna inoqanngilaq. Taamani matuma eqqaatalu ilisimasassarsiorfigineqarnera torrallataavoq. Maani ukiuni marlunni ukiipput. Aajuna Lindstrømip kuua misissuisarfillu. Her rusler gutta rundt. Og det kommer tydelig fram her på denne oppslaget at Mannalu silarsuarmi umiarsualiviit pitsaanersaat ersippoq. Angalasut paasisimavaat manna umiarsualivissaqqissuusoq. Sikunut ulorianarujussuanngitsoq naak sineriaa nerlusuujugaluartoq. Juullisiornerlu tamanut atuuppoq. Inuit takkuttarsimapput taarsiiartorlutik savinnut, meqqutinut allanullu atortorissaarutinut. Taartigisarpaat ammit atisallu. Amundsenip allarpassuarnik aamma katersivoq. Katersaat silarsuarmi amerlanersaapput tassannga kulturimiit. Amundsenip allassimavoq eskimuunut kissaassissutigalugu atortorissaartunit tikinneqassanngitsut. Tamannali pereersimavoq. Ullumikkut piniariaasitoqqat annikillinikuupput. Piniarnerli qanganiit ingerlataq tammavissimanngilaq. Vegard. Vegard. Your name is James. Jacob. James. James. Reindeer or what? Reindeer, yeah. Okay. Reindeer Comics. Reindeer Comics. Kamiit attaveqaateqartitsipput. Saamit mersoriaasiat alaatsinaanneqarpoq. Reindeer. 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 Made by the native people in Norway, Sami people. Uagullu alaatsinaapparput takussallugulu avatangiiseq taama sakkortutigisoq qanoq inuuffigisinnaaneraat. Aalanni maani najugaqartuaannarsimavoq sungiusimavaalu qanoq inuilaarsuarmi inuussanerluni. As long as you know how to make blocks, you can build a shelter. Ja, ja, ja. Nillipajuk. Ja, det er bra. You know, Gjoa Haven is pronounced, how you pronounce Gjoa Haven? It's, huh? Jura. Jura, yes. We pronounced it wrong. Maaniinnitsinni maani najugalittut atisalersortariaqarpugut. Wow! Yeah, yeah. Okay. There you go. Ah, fantastic. Yeah. Ajunngilaq. Den var god, ass. Dæven, den var god rundt det her, ass. Help yourself there, buddy. Thank you. We call this tuktu. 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 Very quiet out here. Yeah, very quiet. Yeah. Yeah. Good to be out here. Yeah. Peaceful. Yeah. Oqaatiga oqorpallaalersoq ukiup imaalinerani. Januar, februar. 20-nik issilleraangat oqorpallaalersarpoq. Paasilluarsinnaavara. Tamaani najugallit Norgemiullu attaveqatigiilerput. Suli eqqartorpaat qanoq Amundsenip ataqqinninnini takutikkaa. Kulturit assigiinngitsut marluk naapinnerat. Ukiut marluk qaangiunnerini Amundsenip ilikkagaqarfigilluaqaa qanoq Issittumi inuuniartoqarsinnaanersoq. Maanimi ilikkakkani pissarsiarisimanngikkaluarunigit qalasersuaq Kujalleq angusimanavianngikkaluarpaa. Ukiut arfinillit qaangiunnerini anguaa. Maanngaanniillu aallaramik tamarmik inuttut isikkoqarput atisaqarput. Qamutimini nassartuaannarpaa pigitillugu sinngup puuanik pisariaqartitsinngilaq. Oqarpoq ullumikkut arnat taamaattuliorsinnaanngitsut. Angummit utoqqasaamit pisiarisimavaa. Inuit ikiorsimanngippani Amundsenip angalanini anigorsimassanngikkaluarpaa. Oqortunik atisalersorluni piniariaatsillu allat nutaat. Illuikkiorluni højskolersimavoq qanoq Issittumi aniguisinnaanerluni. Uatsinnullumi aamma taamaappoq. Oqaluttuat pilersitat uagut atuarpagut nunamullu tutsillugit. Maani nunami angalasut ataqqilluinnarnerulerpagut pinngortitarsuup qaannooq inuuffigisinnaaneranut sapinngitsut. Maaniittut inuit angallatinillu angalasut sapiitsuliorlutik kujamiittut. Ilikkagaqarpugut aamma uniartakkanik asoriasunik atisanillu oquitsunik. Sinngullu puinik ajortunik. Sikut assinginik paasinniaaneruneq pikkoriffigilernerusimassagaluarparput. Anguarpulli. Vi klarte det, og vi Taamaalioqqikkunnarsivugut. Apuuppugut.